Motorhulle Danmark med Atlantik 2011. 6. maj. På dem endnu igen. Nunaata motorhulle. Ja. Radioa sattaqalaarsumas immikkuullaalanguatiaa. Ja. Der er pillu atsernikuk meeqqaqaatai. Liam muta Nora hulle. Massakkuun suliorpit. Gitteri massak sanadorpara i træmik. Dan ja. Emma qarma taasarpa qidaat. Ja. Assiliaq ilaamatimmuq. Dan qidaat qangasanasalerpiu. Sionneri sananikuak kisen sivisilaartumunin sinikuak emma massakkun qanon. Nu er der flere og flere, som gerne vil have sådan Ja. Hvis det er så godt der så på. Så. Ja. Nå. Qidaat dan soorluqansiitiisum ataas suliaanaqarsinnaasarpa. 3 timer. Das massak qapiarpa qanatut. Massak ullumak tikilluila makkuaternayorn tas aternayorpaa ullumik suna tamar maskiinullumik Ja. Suliaanarusarpi massak. massak assiginerup nerrivit issiavit gitterivi suamma korvasimattu mobilin computeren iPadtum TV-møbel tas assiginerup Tas qisuttallit suulluunniimmaa sanap suliaaripajaarsinnaasarpa siaat apeq piumaneqarnersu apeqqutaallu. Så das amerlanernerpa ila de fleste kunder man isertarput unasularisinnaavuk iman unatillertamiillusilasinnaavut so unam tas qillqarnayorpa na slivilaassageqqaava massakkuun ila qaava tamam slivertarpak aalasma qapiaqqaalli slivertarpugut Qillalaarnauniassammat immaqa. so Tas paasivaavaamma annertulaartumik qisuit atoqqitas atoqqinneqarsinnaasu atorluartaat. so tas igitsin ajorpuugin tamaavim atortaratsiu genbrug tas arlaat sukkulluuni atorsinnaaput tamaavim Dan konseptissinnut ilaavuqaat. Genbrugstræ qissiat taavasoorun kuunnutaanerimaattut ovntørretræ Danmarkkimingan bestillertarpap qisuit egetræ egetræungittum
Sådan resonerer Singit, 34 forskellige træsorter fra hele verden. Nalungerap nunarpu panillaqqissoruissuussilaanna. Ja. Qisuit assiingitsuugamaam paserpiusorleq ilornerusarners nunatsinnatussalluu. Tullun risu, hvis det er ravn, eller bestilt. Der må vi, det skal alle sammen have pleje, behandling. Sådan var singet dup risuit. Sådan der må så lige sammen. Man benemmer sådan med gamle bekrudav. Hvordan bliver det behandlet? Olie, lak, emadunne, sæbespåner, rapportsat. Sådan E3 med dunderigam. Det dunner også op på E3. Armam, den risuk, den kan jo bestilles fra dag til dag. Så under modeller, demo-modellen i Madduga med lærketræ og rigtig så i Madduga. Den er også mere blød. Så tænker du under E3. Madduga Rullunit. Der er E3 sumungaani pisarpisuuta. Den makke mingaannin Amerika mingaanillu. Europæisk balunni amerikansk Qadipat soordum asiginajorput. Amerika mingaan pistilisavutta ta soordum taarnerivo maatto. Qadipaattaa. Kisen soordum ilai qamasoruissuup. Danmark kan man ikke bestille sig det er det samme struktur fra samme farve. Ja. Det er godt sådan at sydligere i meget eksporterende så nogle af dem. Det man så rammer det lige ret så op sydligere Greenland Business, der var der mentor, var mentor, Michael Benzer i Madrid, Mike, Greenland Ice, der var ikke gjort der. Det synes så flot op på det. Så. Kan du bygge til der var nu der du Atlantikan Nunatsinnit. Ikke om det rammer som bedre fisk. Kan du ikke musik i massak. Det er massak. Gionna qattapung massak sama så Business Council Greenland Business minganillam massak der passer så der med massak. Dus ayorina sangra. Så der var nemmer så tullen sunna ilungassunarnerpaat musik. Har jeg træner resultatrappung la qanuippa tasbisti linna vittappung massak faktisk hver eneste uge resultattrappung
Stak atortussat pigiuaannarnassa unamillarnalarpo. Ja. Tassami nammin peqinginnatimat maanulatsanni. Tamalla qissian ulikkaarpuun. Qissian soornum killuqqaarlu panerseqqaarlu simisuuma atsa atorsinnaavakka. Qanam tamak pissarsiagusarpiit qissia. Namman katsersuisarpuu taassoornuam inun allamingaan pisisarpu. Tasimap inuit mangarsinnaapput pitsaasimi akayaamna nassaarsимagi. Ano? Isikkussamisut isikkoqalereerpo. So. Assaannarmi suliaasimassasuugaanimma pingefsi samariaam siusinorasimassaalua. Tassam pilattuutit So. tamakkuatarlugi. Tassaamila malinnaasagutta soorunam maskinetortaaratsiu. Massak piareerpajaarpo. Sinaa massak sliiveterakku. Imaattuugam qanorma uijjau. Ilmassak maniilaaramia. So. Manissarluulaassa. Sudisinnattoriora allisissalta muutahul allisillillugu sudisutarta ansat folk soormassak maluusinnaaruppu alliartuartugu pequtiaammassak assiingittuupput amerlan reartuap am nerrivit issiavit sunarpaus massak qisunnit alvaleda træ vi laver alle træ der er en gildissop der angudevippappun at vi bliver nødt til at have nogle ansatte i nærmeste fremtid. Kan til Sliverangatsigu imaatto maskilertarat. Puuraat tasannavianarsinnaasaarmammi. So allaagam soorunmila imat sliverutta imaatto på over store overflader. Ja. Der soorunam støvsuttamam tiunajora med kant imat sina sliverangatsigu.
kuva sol. Nädikin näsuput pisisartimmat annat. Amallanерuptaakku. Idinniartul. Inu nädikin näs sudisart mangattab. Soona massak Lærerkassusumingana pisseqta nernikupmassakkun affali firmat. Katua tas massak sinalerpa kitserivimmun. Iluun iktusaakimaattu qisuk taannerilaartu imaattunni mahuni. Fræsejern. Nu kan jeg ikke se. 10. Anders, så nemmin makku suliatittamavimik immikkuullarissutut ittaaneqarsinnaaput алланут ассигунгиннамик qano isumassarsiortarput soortaamatut illusillersuussagaanga Yes, inspirationssumilun sumilun takusarpak uanset hvor hen lige meget hvor hen kisen soorunam assikujuit tästä undan besilittu qanuissua. Lad os lige prøve den. Hvad siger Kim? Der må så ringe. No, min taamat limmerlu taa. Så er det godt. No. Una qallatsiarpo qalunnitsineatainna. Illit designikkatit ilusilersukkatit amma qallunataallu patinteqalernikkuupput ila illersuгааlerpu taamaalillut. Så jeg ser væk spisestolen, når jeg er magtdolter. Lænestolen er på. Men så designbeskyttelse retten det går på. Prøver jeg nok dem ikke. Så det der. Hvis jeg ikke gør det, der er så under med alt til at sige nærmere design. Der bliver så tidspunkter, hver eneste dag, ultramarisa, mani. Hvis det ikke har været for min kæreste, så har jeg aldrig nogensinde fået så stor succes her i dag. Ramuntes, Røgesopunges, der bliver så drømming. Så han nat. Så om kammeratikka. Og familie og samarbejdspartnere. Men hvis det ikke har været for min kæreste, så har jeg ikke fået den succes i dag. Og det er meget, det skulle jeg fik op på.
Se om den passer. Tässä inuusut fantasiin uudikkaaputaam una karma inspiration. Inspiration er der inuus tunisaraminga. Så så tænker du under qida. Anna timpania oqaaritaan amigaatiqarpuna katuarta amigaatigiva tas massakkuunila massak sanasilernikuuakka imatun meqqaamma tikiimoras inspiration imma qaung maqalna qaunga lad være med at springe ud i det. Der skulle nu ikke bevæge sig godt. Så hvis det ikke godt til der giver hvis det så var der så du sen op under bedre kan vi se var sen så var med den er der potentiale med den giver biarisua med den uanne i doktorate så med den allen det er i stedet for at holde tilbage spring ud i det når jeg med sit om kunne ind til kodangen du kunne ind til kodangen det stemmer kunne så på jer kun ikke godt det er det kassinane det er det. Det er det. Og godt der er stand i det mål nok.